les marronniers mettaient leurs premiers bourgeons verts dans le blanc ciel d'avril aux ombres inquiètes. On vendait les derniers bouquets de violettes. Le printemps s'échappait des noirs mois entr'ouverts. Quand les premières fois je la vis, à travers les dessins emmêlés de ces sombres voilettes, je lus d'un seul regard les souffrances secrètes et les longs désespoirs. Dans ses yeux doux et fiers, ma pitié s'attacha par des rêves tremblants à la triste inconnue. Et lorsque je l'aimais, l'été allait ouvrir le temps des fleurs écloses. On vendait les premiers bouquets de jeunes roses, et dans l'azur uni du calme ciel de mai, les marronniers mettaient leurs derniers tirces blancs. D'où vient, dans cette ville étroite, au ciel obscur, qui vit dans ces marais au fond de noires plaines, cette beauté puissante et digne de l'azur, où passaient les profils augustes des romaines? Elle aurait dû marcher un pas tranquille et sûr, sous la robe au pli droit, le front ceint de verveine, dans les cortèges blancs déroulés sur le mur d'un temple couronné de déesses sereines. Quel flot inexplicable et quel hasard de race ont porté à travers les temps et les espaces chez ces peuples au corps chétif, aux pâles faces, cette fleur de son pur et ce corps magnifique, mis dans ces cités de mortier et de briques, ce marbre détaché d'un bas-relief antique. Parmi tant de regards qui recherchent le sien, quel espoir que jamais mon humble regard perce, les adorations que sa beauté traverse, avec ses yeux levés et son noble maintien. Elle ne saura pas que je l'aime et combien, jusqu'à l'âge où le cœur en son hiver se gerce, mon cœur, que sa pensée me et bouleverse, la suivra, taciturne et sombre stoïcien. Et ce n'est là qu'un peu des chagrins qui m'attendent. En la suivant ainsi, je vivrai dans l'effroi de voir, tandis qu'en vain mes désirs la défendent, ses regards s'abaisser sur un autre que moi, descendre son sourire ignorant de l'amour qu'il déchire. Je brave tes efforts et ton courroie-sur, amour, au dur bourreau des humaines poitrines. Je veux voir tout mon sang couler éteindre l'herbe et sentir dans mon front s'enfoncer les épines. Mes lèvres garderont leur indomptable verbe quand mes pieds rougiront les roches des collines. Et mon cœur restera rayonnant et superbe dans mes flancs frémissants percés de javelines. La meute des tourments me suive et me harasse. Mon sourire luira dans le sang de ma face. Je le brave, sachant, hors de la défaillance, mon pouvoir de souffrir plus fort que ta souffrance, mon pouvoir d'espérer plus fort que ta menace, et mon pouvoir d'aimer plus fort que l'espérance.
la grande ours monte au-dessus du vieux toit, du jardin sombre. Et quand, sur la ville déserte, on entend jusqu'au bout les heures du beffroi, heureux, je viens m'asseoir à la fenêtre ouverte. C'est l'heure réservée où je vis avec toi. L'éclat bruyant du jour égare et déconcerte l'effort de mes yeux clos pour te revoir en moi. Par la pudique nuit ta face m'est offerte. Incertaine et lointaine en de bleuâtres voiles, au plus mystérieux diamanté d'étoiles, est-elle cependant qu'il paraît en descendre. Dans un rayon d'argent, un regard calme et tendre. Souvent un rossignol chante, et j'attends ici que ta présence expire en un ciel éclairci. Ô toi dont le visage a la grave beauté, au regard sérieux, au front vaste et tranquille, par des Grecs consacrant un temple dans leur ville, utité dans le marbre ou l'ivoire sculpté. Je viens vers toi, marin par les flots maltraités, qui gravit enfin les marches du prostyle. Accueille-moi, fais-moi de ton ombre un asile, de lumineuse paix et de sérénité. Toi dont le lion d'esprit sur les sommets s'isole, des choses dédaigneux, de l'amour seul jaloux, soit la calme raison qui guide la parole, qui soumet les désirs, qui fléchit les courroux, soit pour moi la déesse aux yeux sages et doux, la Minerve aux yeux bleus qui conseille et console. Nos yeux seuls ont été les muets interprètes du sentiment caché qui naissait dans nos cœurs. Les tiens m'ont révélé tes tristesses secrètes. J'ai su tes longs combats en devinant leurs pleurs, et compris ta tendresse aux clartés inquiètes, dont se troublait parfois leur rêveuse douceur. Et les miens t'ont redit les incertaines fêtes, dont mon âme était ivre en voyant tes pâleurs. Maintenant un amour grandissant se déroule entre nous, sans avoir d'autre langage que quand nous nous rencontrons au milieu de la foule, nos regards se croisant échangent des aveux, comme à travers l'espace et par-dessus la houle, des phares éloignés se parlent par leur feu. Les caresses des yeux sont les plus adorables. Elles apportent l'âme aux limites de l'être et livrent des secrets autrement ineffables, dans lesquels seul le fond du cœur peut apparaître. Les baisers les plus purs sont grossiers auprès d'elles. Leur langage est plus fort que toutes les paroles, et rien n'exprime que lui les choses immortelles qui passent par instants dans nos êtres frivoles. Lorsque l'âge a vieilli la bouche et le sourire, dont le pli lentement s'est comblé de tristesse, elles gardent encore leur limpide tendresse. Faites pour consoler, enivrer, séduire, elles ont les douceurs, les ardeurs et les charmes, que l'autre caresse à traverser des larmes. Nos
Vos yeux sont devenus étrangement semblables. La même expression tragique les habite. Et la chassée des tiens, souvent méconnaissable, leur limpide clarté, et ma fièvre y palpite. L'appel toujours déçu qui toujours sollicite, les espoirs emmêlés de regrets implacables, la haine du passé que chaque instant irrite, les ont creusés, et les désirs inexorables. À force d'exprimer ce que notre âme endure, de suivre un même rêve en des nuits sans sommeil, et de porter l'aveu de la même blessure dans des jours que n'ont point rafraîchi les réveils, nos pauvres yeux, meurtris par la même torture, se prennent en pitié dans des regards pareils. Quand je l'embrasserai sous un treillis de roses, je veux que vous ayez notre premier baiser, aux chers yeux qui m'avaient avoué tant de choses, et mon âme sur vous montera à l'épouser. Je veux que vous sentiez sur vos paupières closes des prémices de ma tendresse se poser, source de mon bonheur, clarté des jours moroses, dont les mois découverts m'aient permis seul d'oser, afin que vos regards, quand vous vous rouvrirez, reparaissent changés, déjà rassurés, par cet avant-coureur d'un long amour fidèle. Il est juste, ô chers yeux tristes et doux, que sur vous seul, mon premier baiser scelle l'amour inespéré qui m'est venu par vous. Et lorsque, près des lits des roses trémières, sur le banc solitaire au bout de l'avenue, favorable aux amants sous ces clartés dernières, je l'ai, contre mon cœur, un court instant tenu. Lorsque vous vous fermiez déjà sur vos paupières, et paraissiez ainsi donner la bienvenue au baiser pressenti dans mes longues prières, en cette heure d'amour grâce à vous obtenue, oubliant vos aveux, vos angoisses, vos fièvres, et combien vous aviez pleuré, 12 yeux si là, et que je vous devais de l'avoir en mes bras. J'ai rompu ma promesse, et mes baisers ingrats vous ont abandonné pour venir sur ces lèvres qui ne m'ont dit qu'un mot, et qui l'ont dit tout bas. Ah, 12 yeux résignés pour qui je fus injuste, qui n'avait pas eu le premier des baisers qui montèrent de moi vers son visage auguste. Pardonnez-moi, 12 yeux, et soyez apaisés. Mon cœur continuera de vous appartenir, si mes lèvres s'en vont à ses lèvres le soir, et les mystérieux retours du souvenir iront toujours à vous de qui me vint l'espoir. Dans quel baiser, malgré sa brûlante tendresse, croyez-vous que ce cœur comme à vous apparaisse? Il me semble parfois que je ne vis qu'en vous, ou que vous seul vivez dans mon être dissous.
Aux yeux dont j'ai mal su dissiper la tristesse, demeurer les amis de mon amour absous. Un seringa fleuri dans un jardin pensif, en une allée humide au sol lépreux et dur, auprès d'un banc verdâtre, au pied d'un ancien mur, dans un coin qu'assombrit encore l'ombre d'un if. Sa fleur de cire met un rayon maladif, une frêle pâleur en son feuillage obscur. Et, pendant quelques jours, quand joint lui dans l'azur, un parfum puissant sort de l'arbuste chétif. Mais moins cher est pour moi l'éclat incarnadin des roses, car c'est là, sur lui, que ta main prit une fleur arrachée en un geste soudain, et que ton cœur, fermé jusqu'alors, s'entr'ouvrit. C'est pourquoi je reviens dans ce pensif jardin, auprès d'un banc verdâtre où un seringa fleurit. Ô jour par qui j'aurais vécu digne d'envie, ton souvenir en moi brille comme un vitrail, et met, dans la nef sombre et grave de ma vie, une fleur d'améthyste et d'éclatants corail. Lorsqu'au moment chargé d'ennui, là de travail, la pente de chaque heure est lourdement gravie, je me tourne vers toi, au lumineux portail, au seuil du ciel rêvé par mon âme ravie. Et comme un pèlerin qu'attend un long sentier, à travers les plateaux balayés par la bise, pour reprendre courage, entre dans une église et regarde, à genoux auprès du bénitier, les visages divins qui luisent dans le cœur. Ainsi, doux souvenir, j'adore ta douceur. Voici ce que je vois sur l'étrange verrière. Une dame très belle, en longue robe blanche, dont le cœur est brodé d'une fleur de pervenche et debout au milieu d'une jeune clairière. Au tronc gris des bouleaux grimpent un filet de lierre. D'une grotte moussue une source s'épanche. Un rossignol, parmi les feuilles d'une branche, chante. Le ciel sourit de clarté printanière. Et la dame très belle et très bonne attendue, ses deux mains à quelqu'un qui se jette éperdu, les baise humblement, à quelqu'un dont la face, dans ce geste abaissé, se détourne et s'efface. Et je me dis, c'est moi qui lui baise les mains. Alors viennent les vents par les âpres chemins. Mon cœur était un marbre en une roseraie, dans un sentier banal aux yeux de tous placés, où le hasard sans cesse écrivait à la craie quelques noms par la pluie aussitôt effacés. Mais l'amour, arrachant les ronces et livrets, les jeta dans les airs d'un geste courroucé, et sculpta lentement, d'une main ferme et vraie, un nom profondément et pour toujours fixé. Puis il mit tout autour un grillage de fer, aux quatre coins duquel il dressa des statues, au corps de marbre blanc, mais d'airain revêtus. Ce sont le souvenir,
l'espoir, le pardon fier, le dévouement, debout comme des sentinelles, gardant contre le temps des choses éternelles. Ta bouche, si longtemps rebelle à mon amour, recevait mon baiser sans vouloir me le rendre. Et, ne se donnant pas sans pourtant se défendre, l'accueillait sans livrer son baiser en retour. Et, bien que ton regard, comme un ruisseau qui s'ouvre, clairement épanche à l'aveu profond et tendre, ta caresse tremblait, sans pouvoir en descendre, sur ta lèvre hésitante à frémir à son tour. Enfin, en un instant qui vint inaperçu, bref instant d'abandon de l'âme qui s'oublie, brusque instant de pitié pour l'amour qui supplie, ta lèvre mon baiser prit part à son insu, et d'un baiser donné fit un baiser reçu. Mais je vis dans tes yeux plus de mélancolie. Quand ton premier baiser se posa sur mon front, un orgueil resplendit en moi, une allégresse, pareille au rayon pourpre, irrésistible et prompt, qui sur les monts soudain illuminés s'empresse. Et, traversant d'un trait l'ombre triste, la rend. Mon front immaculé méritait sa richesse, et j'avais conservé pur de tout affront la place chère et fière où tu mis ta caresse. Quand ton premier baiser se posa sur ma lèvre, je ne tressaillis pas d'un transport triomphal. Mon sang ne bondit point d'impétueuse fièvre. Je demeurai confus, humble, pâle, immobile, car je sentis frémir, sous ce baiser royal, de mes anciens baisers la multitude vile. Parfois les mots ardents, jaillissant à flot clair, de mon cœur débordant retombent en cascade, comme celles auprès desquelles les dryades reposent leur corps blanc sous les ombrages verts. En rêvant aux baisers qui font frémir les chairs, lorsque, dans les grands bois, les bruns sylvains nomades, bondissant tout à coup hors de leurs embuscades, les saisissent, saisis par leurs beaux bras ouverts. Et parfois les aveux expirent sur la berge de mon âme plus chaste et plus douce et plus pure que la source sacrée à l'épaisse ramure. Oh, sous le tremblement religieux d'un cierge, laissant les oraisons flotter comme un murmure, les vierges aux doux yeux viennent prier la Vierge. C'était un petit bois sur un coteau moyen, bien aimé, où tu mis tes deux bras mon cou. Mais le printemps d'hier l'avait déjà fait sien, et comme s'il avait fait glisser un verrou, feuilles, oiseaux et fleurs que plus rien ne retient, s'était précipité d'un pêle-mêle fou, et s'était emparé du tronc le plus ancien, excité par les cris allègres du coucou. Les arbres s'embrouillaient dans le vert écheveau de bourgeons qui pendaient en tremblant leurs cimes,
et sous ces frondaisons, 3 fois, nous entendîmes une voix s'écrier dans le vent embaumé. Qu'ils aiment aujourd'hui ceux qui n'ont pas aimé. Ceux qui ont aimé, qu'ils aiment de nouveau. Rosier blanc, dont les jets emmêlés et hardis, grimpant le long du mur jusqu'au balcon de fer, enroulent au barreau sur l'enclume arrondi les rinceaux délicats de leur feuillage clair. Rosier blanc, dont les fleurs si pures semblent faites pour parer les autels dans la flamme des cierges, quand le mois virginal renouvelle ses fêtes, ou fournir des bouquets à la tombe des vierges. Rosier blanc, cache bien la rose un peu pourprée, ton seul calice ardent que ma main déchirée de son sang rougi quand je suis descendu de ce balcon de fer où longtemps suspendu je prolongeais l'adieu et le baiser suprême de celle qu'en secret j'ai conquise et que j'aime. Petit village agreste, éclos de monticules, où paissent des troupeaux de moutons et de chèvres. Tu vis loin des chemins et tu te dissimules, à l'écart des cités et de leurs âpres fièvres. Tes murs blancs, tes toits gris aux paisibles fumées, se blottissent autour du clocher paternel. D'où sont les chants lointains, cloches accoutumées, où jetez vos instants de repos solennel. Dans ton cirque restreint de gazon et d'azur, ne puis-tu recevoir, en un asile sûr, de voyageurs lassés, et les garder cachés à leur humble foyer promptement attaché, et contents de manger un pain de froment pur, cuit dans des fours chauffés par des myrtes séchées. L'aube s'épanouit en clartés adorables. L'immense rayon d'or éveille les villages. Les troupeaux mugissants sortent de leurs étables, et vers les longs labours partent les attelages. Le soleil fait ouvrir les lucarnes des gables, où des rosiers grimpants encadrent les visages. Le rosée en séchant fait fumer les érables. Les premières faux brillent dans les herbages. Lève-toi, par-delà les vergers dans les branches, ont tout un feston de fleurs roses et blanches, un sentier qui descend par des talus étroits, mène au ruisseau d'argent qu'il franchit sur des planches. Et le ruisseau passé, presque aussitôt tu vois, l'ombre nous passerons le jour au bord des bois. Le parc noirci, au bout de l'immense avenue, expire dans le ciel la dernière jonquille. La source qui jaillit de son urne moussue brille encore, mais les fleurs rentrent dans la charmille. Une poussière d'or dans les temps s'éparpille. Sur le bord indécis se tient une statue, une nymphe timide et blanche, à demi nue, car jusqu'à sa ceinture un rosier s'entortille. On dirait qu'elle attend que les ombres soient closes,
pour laisser à ses pieds tremblants couler sa robe, dont elle tient encore les plis brodés de rose, afin de n'avancer jusqu'aux eaux merveilleuses qu'à l'instant la nuit sûrement la dérobe. On regarde des sylvains guettant sous les yeux. Une lueur au ciel est mauve comme un col. De tourterelle-là, c'est presque inanimé. De l'or-lilas emplit la vallée embrumée, et les chauves-souris ont commencé leur vol. Dans la forêt muette où chante un rossignol, le crépuscule exhale une haleine embaumée. La rosée a semé de perles la ramée, les feuilles dans les airs, et les fleurs sur le sol. Les mousses autour des troncs, dans l'ombre brune, scintillent d'une étrange éclair broderie. Ruisselle l'étrange éclair rêverie de l'oiseau qui a toujours dit son infortune. Viens, pour parer le bois de toute sa féerie, y montrer tes yeux bleus dans des rayons de lune. La petite maison près de la rivière, où nous avons passé 2 mois tristes et doux. Te la rappelles-tu, si fraîche et printanière? Sur sa pelouse verte où luisait un vieux. Dans la terrasse avec les balustres de pierre et les grands vases bleus, nous avions devant nous des champs plus lointains fuyant dans la lumière. Et le fleuve à nos pieds roulait sur lents remous. Mais il fallut partir, et je revois encore l'eau grise qu'un rayon du clair matin colore, si calme ce jour-là qu'aucun reflet n'y bouge. La barque du passeur qui lentement m'emporte, et le geste d'adieu que tu fis dans la porte, où croissaient 2 rosiers, l'un blanc et l'autre rouge. Que ce sonnet ressemble aux galères royales qui traînent sur les flots des velours frangés d'or, et sous un dais de soie aux splendeurs liliales, porte le lit d'ivoire où la reine s'endort. Que de mots éclatants, bannière triomphale, ils flottent pavoisés comme un mouvant décor. Qu'un bruit charmant et doux de luth et de cymbales, de viol d'amour, retentisse à son bord. Qu'il soit resplendissant, que les salves des rimes éclate hautement par le sabord des vers, qu'il vague enveloppé par des souffles sublimes, arborant à son mât des lauriers toujours verts, car il porte ton nom souverain à travers les espaces du temps et ses profonds abîmes. Sculpteur, regarde bien cette face pour rendre la beauté de ce front paisible et spacieux, modelé purement la beauté de ses yeux, de ce profil qu'un maître immortel semble attendre. Regarde bien, sculpteur, surtout sache comprendre ce que les lèvres ont de dédain sérieux, ce que le regard de candide et tendre. Choisis un bloc parfait de marbre précieux. Veille que ton ciseau soit chaste et soit robuste, ainsi que le ciseau d'un vieil artiste grec,
Un cœur respectueux approche ton ouvrage pour n'être pas vaincu dans ton combat avec la puissante douceur de ce noble visage. Car un jour, par mes vers, sera jugé ton buste. J'ai, dès les premiers jours, deviné que ta vie, loin des bonheurs humains dans son chagrin s'exile, ou rarement un jour moins assombri qu'on vit, quelque joie indécise ou quelque espoir débile. C'est pourquoi, te sachant des tristesses suivies, je veux que mon amour soit le mur et l'asile, où leurs menaces meurent, où leurs flèches dévient. Je veux que mon amour soit le baume et soit l'huile. Ô colombe longtemps sous l'ombre du malheur, je veux soigner, penser, protéger ton cœur, et le guérir si bien qu'à la fin je le force de pardonner au sort et d'être confiant. Je veux, t'enveloppant de tendresse et de force, faire de mon amour un bienfait patient. Orgueilleuse, tu veux pour toi-même être aimée. Tu repousses, dis-tu, la pitié de l'amour. Tu la ressentirais comme un bienfait trop lourd, qui blesserait ton âme aussitôt refermée. Ta hautaine fierté, promptement alarmée, veut l'amour qui chérit, non celui qui secourt, et craint de recevoir sans donner en retour, dans l'égale union par ton cœur réclamé. Pourtant, c'est la pitié qui vers toi m'a conduit. Plutôt que ta beauté, j'ai senti ta tristesse, et ma compassion précéda ma tendresse. Je te plaignis d'abord, je fus plus tard séduit, et je vis que tes yeux étaient pleins de douleur, avant d'apercevoir leur charme et leur douceur. Ouais, la pitié vers toi m'a conduit. Je la vis, près des vieux marronniers, lorsque les crépuscules, entre les troncs noircis ainsi qu'un brasier, brûlent, sous des nuages d'or par le vent poursuivi. Doucement lumineuse au haut du monticule, au flanc par des iris innombrables gravis, elle fit de la main un geste, et je suivis les plis de son manteau aux couleurs de libellule. À travers des sentiers bordés de glantiers tristes, dont les pétales blancs s'effeuillaient, sous des cieux où dormait maintenant une sombre améthyste, par les bords de marais pâles et soucieux, où le dernier reflet du soir mourant persiste. Je marchais, poursuivant ses pas mystérieux. Ouais, la pitié vers toi m'a conduit. Nous marchâmes dans la nuit où tremblait une lueur cendrée, de la poudre d'argent des astres saupoudrés, dans la nuit où traînaient des parfums de dictums. Et le temps me parut très court, lorsque des lames de nacre et de cristal brillèrent à l'oreille du ciel, puis la lueur de rose colorée. La pitié me fit signe et nous nous arrêtâmes. Je te vis devant moi dans un chaste décor, de grands lits
Les rosiers verdissaient alentour. Et quand, me détournant, j'ai voulu voir encore la pitié, j'aperçus à sa place l'amour. Et voilà que les cieux étaient ruisselants d'or, et que c'était partout le triomphe du jour. Tandis que les rayons tombaient intarissables, je vis, dans un azur toujours plus radieux, ces rosiers se couvrirent de rues innombrables, en sorte qu'ils semblaient brûler comme des feux. Et comme, dans les fleurs des antiques retables, la Vierge au front cerclé d'un nimbe glorieux reçoit entre ses mains les vœux des misérables, tu paraissais vouloir écouter mes aveux. Et l'éclat de cet or dans des clartés broyées ne cédait aux lueurs de tes yeux attendris. Quand l'amour te montra de son bras déployé, j'aperçus qu'il tenait la sombre fleur d'iris que j'avais vue aux mains pâles de la pitié, mêlée à des boutons de rose entrefleuris. Viens chercher sur mon sein le calme du sommeil, chère âme fatiguée, endolorie et triste. Je veux que, pour ton cœur, ce repos soit pareil au lac limpide et large où le chevreuil dépiste. À l'abri des rayons dangereux du soleil, la meute dont l'écho derrière lui persiste. Viens dormir dans mes bras, afin qu'à ton réveil, les sombres souvenirs, ayant perdu ta piste, te dispersent grondant comme des chiens déçus. Et toi-même, oubliant leur clameur et ta fuite, ne te souviendras d'eux que pour t'avoir conduit vers des lieux autrement restés inaperçus. Car t'aurais-je jamais, sans leur âpre poursuite, donné les longs baisers que ton front a reçus? Il disait qu'il t'aimait, celui qui prit ta vie, celui qui t'amena dans ta toilette blanche, plus virginale et plus charmante qu'à la branche, à l'aubépine en pleurs par le pâtre oreille. Il déposa bientôt son amour théâtral. Ton lumineux esprit rendu jaloux le sien, son cœur était trop bas pour battre auprès du tien. Il se fit ton tyran, n'étant pas ton égal. Ton orgueil le força d'aimer moins haut que toi. Sans doute il a souffert en te faisant souffrir. Peut-être, parfois, au fond des mers lointaines, pensif, pour son navire, aux heures moins hautaines, où le soir assombrit les flots, il sent en soi des regrets tels qu'ils sont presque du repentir. Son sourire et ses yeux sont l'étoile du soir, l'étoile du matin. Tu ne veux reconnaître, pauvre cœur déréglé, de chagrin ni d'espoir, que de la voir pâlir ou de la voir renaître. Mais si son cher rayon avant nous devait choir, dans l'océan funèbre où tout doit disparaître, que le monde éteint ne fût qu'un tombeau noir, que ferions-nous, au cœur perdu?
Tu pourrais être le moine émacié dont chaque heure s'enchaîne à quelques nœuds de fer de discipline étroite qui, sous sa robe brune, dans sa stalle de chêne, penchant son front cireux dans sa maigre et moite, écoutant sa tour qu'emplir le cœur, convoite le bienfait d'une fin que Dieu fasse prochaine. Ma chère bien-aimée, as-tu vu, vers la nuit, les corbeaux regagner les tours des cathédrales? Ils paraissent vouloir, de leur noire spirale, effrayer le dernier rayon du jour qui fuit. Les ténèbres se font, la triste lune suit, les dates, les noms sur les tombeaux des dalles. Par instant on entend leurs plaintes gutturales que le vent, sur les toits, jusqu'au rempart conduit. Mais, dès qu'au premier trait de l'aurore vermeille, le cœur clair léger des cloches se réveille, leur bataillon obscur s'enfuit avec lourdeur. Ô cloches du matin, si pleines d'allégresse, sonnez et dispersez le noir vol de tristesse qui parfois, vers la nuit, se pose sur mon cœur. Après qu'Ève et Adam, hors du jardin céleste, la phase des premiers pleurs terrestres trempés, furent, pour tous les temps, exilés par le geste de l'ange qui tenait la flamboyante épée. Seul sur la vaste terre encore inoccupée, et sous un firmament nébuleux et funeste, dans la hutte d'argile à peine enveloppée par les grossiers essais de leur labeur agreste, là, morne, dégradé, souhaitant de mourir, et maudit, il gardait pourtant le souvenir des bosquets radieux de divine rosée. C'est cette vision de l'immortel séjour, à l'âpre descendance humaine éternisée, dont sont faits aujourd'hui les rêves de l'amour. Le hibou dit: je suis très vieux. Quand autrefois j'arrivais, je trouvais dans ces lunes un glume. Je la frappe du bec quand le soleil s'allume. L'enclume est maintenant de la grosseur des noix. Le cerf dit: quand je vins ici, d'immenses bois s'étendaient. Tous les ans, arrive dans la brume un bûcheron voûté. Pour que son âtre fume, il coupe un seul rameau, puis s'éloigne. Tu vois qu'un seul arbre aux oiseaux offre un dernier ombrage. Et l'aigle orgueilleux dit: j'ai vu, tant j'ai grand âge, d'où m'ont s'écroulé
usé par des ruisseaux. Et la mer dit: mes flots ont battu ce rivage si longtemps que leur sel s'entasse par monceaux. Et sans l'épuiser, l'homme en charge ses vaisseaux. Et l'homme en dit: l'amour de mon cœur est si fort que le hibou pourrait becter mille enclumes. La mer bâtir des caps du sel de ses écumes, sans que de jours pareils elle ressente l'effort. L'antique bûcheron qui passe sera mort, et les ans, aigles fiers, auront blanchi tes plumes. Et les peuples auront oublié leurs coutumes, que ces temps lui sauront l'instant qu'un enfant dort. Les races franchiront leurs phases successives. Les époques auront déplacé les climats. Les siècles épuisé leurs lentes tentatives. Et le monde mouvant aura touché les rives, dont l'espoir des penseurs entrevoit les éclats, sans que le temps le lasse, ou qu'il cède au trépas. Le moucheron lui dit: de quoi te vantes-tu? Ton amour serait-il terrible plus que toi-même? Et tu sais que ta vie, en sa limite extrême, s'étend de l'aube au soir et du grain au fétu. Que deviennent les nids quand l'arbre est abattu? Quand le luth est brisé, que devient le poème? Que devient le reflet quand meurt le chrysanthème? Que devient la chanson quand le chanteur s'est tu? Ton amour comme toi n'est qu'une chose brève. Quand le rêveur expire, expire aussi le rêve. Près du guerrier tombé tombe le javelot. Que viens-tu nous parler d'amour impérissable, quand ta vie est croulante ainsi qu'un tas de sable, que fasse un coup de vent et que recouvre un flot? Et l'homme s'écria: c'est une injuste loi. Ô rêve surhumain, n'est-il donc pas de mire qui puisse vous garder à jamais quand expire le pauvre cœur humain qui vous portait en soi? Je saurais accepter le néant sans effroi, si ma mort ne devait, en m'écrasant, détruire une adorable image au doux et cher sourire, et que de longs pensées ont embelli en moi. Si tout périt en nous, pourquoi dans notre argile cet amour si puissant qu'il remplirait le ciel, et qui donc a versé de même à la bile un vin trop précieux dans un vase fragile, et placé dans un cœur qui n'est pas éternel, un sentiment qui meurt dès qu'il se croit mortel? Et l'étoile lui dit: lorsque les cœurs humains qui sur bien-aimés retombent en poussière, la mort ne les tient pas tout entiers dans ses mains,
quelque chose fuit son étreinte grossière. Pour avoir défié d'infini lendemain, les amours éternels mis dans l'homme éphémère prennent loin d'ici-bas d'invisibles chemins et sont récompensés de leur bravoure altière. Ils deviennent au son dans les vastes concerts et dans la symphonie éternelle des globes qui mènent dans l'éther les clartés de leurs robes, ou bien des rayons par qui vient les airs. C'est pourquoi, dans les nuits de printemps, des étoiles semblent des cœurs émus qui battent sous des voiles. Et l'amant, s'en allant près de sa bien-aimée, qui rêvait sur un banc d'où l'on voyait la mer, étincelante et calme et de vaisseau semé, lui parla de sa peine et de son doute amer. Puis il dit que son âme avait été calmée par l'étoile, et qu'un jour un rayon d'or plus clair viendrait aux amoureux à travers la ramée. Tant contre l'avenir son amour était fier. Mais elle, regardant l'étendue azurée, soupira doucement. Quelque longue durée dont cet immense amour veuille être mesuré. Je connais un serment plus puissant et plus vrai, dont ma crainte de cœur serait plus rassurée. Promets-moi de m'aimer tant que je t'aimerai. Tu souhaites parfois une absence, un départ, pour savoir si, pareil aux laveuses du fleuve, mon cœur verrait passer, sans que leur chant l'émeuve, des barques du plaisir qu'amène le hasard. Si, loin de ton sourire et loin de ton regard, mon âme, consentant pendant des mois d'épreuve, sa chaste solitude et son voile de veuve, restait inconsolable et pleurait à l'écart. Si, vivant de son deuil, ne voulant près d'elle que les fleurs du regret et du lointain espoir, la sombre scabieuse et la pâle asphodèle, elle attendait ici, confiante et fidèle, l'instant vague et toujours lointain de te revoir. Tu connaîtrais, dis-tu, ce que tu veux savoir. Si mon amour n'est point l'amour que tu rêvais, s'il a failli d'atteindre au fait de ce rêve, si ton souhait de cœur par-dessus lui s'achève, s'il n'est point le rayon des jours bons ou mauvais, s'il n'enveloppe point l'horizon de tes vœux, s'il reste, dans son cercle immense de tendresse, un seul point entrouvert par lequel apparaissent un azur plus lointain où t'entraînent tes yeux. Dis-le, je jetterai de ma main le poème, et je m'en irai, par un sentier sans retour, partant dans cet exil que son poids fera court. La consolation et la fierté suprême de t'avoir, en partant, montrer que mon amour était digne d'aimer comme tu veux qu'on aime.
Je ne t'ai point connu au bourgeon de ton âge, alors que tes 16 ans éblouissaient les yeux, que ton rire éclatait, clair, frais, pur et joyeux, comme un chant d'alouette un matin sans nuage. Mais j'ai vu dans sa fleur ton noble et doux visage, grave comme un camus antique et sérieux, avec son air profond de regarder les cieux, et mon cœur désormais suivra ta chère image. Car tu traverseras les beautés successives que la vie, en son cours, garde aux faces pensives, dont le sourire est triste et les jeux consolants. Tes trémuriers auront des accents fiers et lents, puis la sérénité des saisons plus tardives, et je te verrai belle avec des cheveux blancs. Quand je songe qu'un jour, sous des faces ridées, nous serons deux vieillards à l'âme obscure et lente, marchant à pas tremblants, parlant en voix tremblante, cherchant de rares mots pour de rares idées. Quand je vois que l'amour qui hors de nous rayonne, qui nourrit nos regards, éclaire nos sourires, et ravit nos esprits en surhumain délire, où le sang comme un vin ensoleillé bouillonne, ne serait plus qu'un point tout au fond de notre être, où la faible mémoire en tâtonnant pénètre la dernière étincelle en nos corps presque éteints. Je pense à ces anciens qu'une mort volontaire restituait entiers libre à la terre, dédaigneux de l'effort des ans et des destins. Parfois, au premier temps, chère âme, où je t'aimais, je pensais, si je meurs, peut-être aimerait-elle. Un jeune oiseau peut-il ne pas ouvrir son aile? Un jeune cœur peut-il se fermer pour jamais? Qui donc la blâmerait lorsque les tièdes mais le solliciteront vers la vie mortelle? D'obéir leur voix étant robuste et belle, ainsi des plus lointains rêves je m'alarmais. Mais maintenant je sais que je puis disparaître. Tu ne saurais aimer, désormais, malgré moi. Mon patient amour a pénétré ton être, et pour l'éternité je suis maître de toi. Car je vis dans ton cœur, ton sang et ton cerveau, et je te défendrai contre un amour nouveau. L'amour nous a conduits auprès d'un puissant fleuve qui fait couler ses flots entre deux bords divers. La rive où nous marchons est celle de l'épreuve, qu'une fleur ne croît sur ces terrains déserts, que des chardons de sable à demi recouverts, et des saules pareils à des voiles de veuve. La rive du bonheur, qui rit d'orange et vert, où le fruit mûr se mêle à la fleur toujours neuve. Brille en face de nous comme un proche décor, et son riche parfum, par souffle, nous arrive. Mais sur ces froids rochers, notre vie est captive.
Tant que nous atteignions le repos de la mort, nous suivrons attristés et lassés notre rive, sans trouver le passeur qui mène à l'autre bord.